Hola, ¿cómo les va? Buenas tardes. Con el horario que tengas donde nos estés conectando, buenas tardes. Eh, Vamos hoy a hacer otro nuevo encuentro de Tei mit Idische Lieder. Algunos dicen Tei mit Lieder, Tei mit Limene y Idische Limene o Tei mit, no importa, lo importante es que los líderes no falten porque esa es la idea de este encuentro. Y por sobre todo, este es el tercer encuentro que venimos haciendo juntos con el Seminario Internacional Ivo Untref, que muchos de nosotros, creo que casi todos nosotros, estamos todavía transitando. Eh, la Sí, idea es, bueno, qué fácil que te resulta hacerme sonreír. me lo decís a mí. Bueno, no sé, por las dudas, para no comprometernos de ningún lado, ni para allí ni para acá, apaguen sus micrófonos, siempre es aconsejable. Entonces, vamos a empezar cantando esta canción que para mí es como una tradición en mi familia y también en estos test. Lo mir idische Lieder war gris. Lo mir idische Lieder war gris. Lo mir, lo mir, lo mir, lo mir, lo mir, lo mir. Lo mir na je Haverim war gris. Lo mir, lo mir, lo mir, lo mir, lo mir, lo mir. Lo mir na je Haverim war gris. Durante este seminario aparecieron muchas canciones en medio de las clases y yo elegí hoy una para que de esas canciones cantemos juntos. Así que yo voy a compartir en este momento la pantalla de una de ellas, que espero ustedes se acuerden. ¿La ven? Hoy ve y Mamele fue una canción que cantamos aquí el miércoles pasado y que tuvo que ver con una de las clases de Marcos Silver. Hola Gaby, apaga tu micrófono. Gracias. Ok. Hoy ve Mamele, sis que ven a tramele, bin que ven a fojer, it's bin jamanele. Ese es el estribillo y se repite todo el tiempo, así que vamos todos. Y hoy ve Mamele, sis que ven a tramele, bin que ven a fojer, it's bin jamanele. Levantare barakele, tortona fa benkele, que se zumbin ich mir allein, kommt mir zu mir zu gehen. Oi vei mamele, skis gewen a dramele, bin gewen a bocher, it's bin ich a manele. No la vamos a cantar entera, pero vamos a ir haciendo algunas de las estrofas. Entonces vamos con la que viene allí, que es Zu morgens. Zu morgens sag ich Malache, du wirst sein mein Karache, bis so weiß ob ich dir sehen, komm ich bald spazieren gehen. Oi, wei, Mamele, sie ist gewinn a Ramele, ich bin gewinn a Bocher, jetzt bin ich a Manele, y lo que termina pasando es que este muchachito conoce a una chica. Mami, ya te imaginarás lo que pasó cuando nos quedamos solitos allí en el pasto. Finalmente, entonces nació un niñito y ellos, que eran dos muchachitos, terminaron siendo papá y mamá. Y esto es lo que cuenta en la última estrofa, que finalmente ist von dem Liebele in a kleinem Stiebele, a Schenkele, a Stuhl auf Tisha Bett, und es gehen mal zu der Seet. Oi, wei, Mamele, sie ist gewinn a Dramele, ich bin gewinn a Bocher, jetzt bin ich am Manele, para, pam, para, pam. Bueno, muchas gracias por, los estaba viendo cantar. Entonces ahora vamos a cantar otra canción más que este seminario de alguna manera
volvió a poner en el tapete. No es una canción que nunca hayamos escuchado para nada, pero sí aprendimos que es una canción de Moishe Nadir y que Abraham, ya mira, y a ver si la alumna va a decir las cosas bien, y vamos a tratar de decir las cosas bien. Hemos estudiado que Moishe Nadir fue uno de los grandes escritores que tuvo que ver, entre otras cosas, con el humor y con cierta crítica y sarcasmo e ironía a ciertos movimientos hasídicos que pululaban, ¿no? Más o menos es una versión original de cómo decir esto, pero la canción la conocemos y resulta que parece que este Rebbe Elimelech le gustaba no solamente el té, algunos otros brebajes también, y cada vez que estaba contento, no solamente le daba a una copita, sino que además iba invitando más y más músicos a que compartieran con él su alegría. En este caso, la guitarra será el único instrumento, pero todos los músicos van a ser ustedes que se van a ir sumando entonces a la canción. ¿Están listos? Unas de Sí. Rebelimelech, isgeforen sehr freilich, sehr freilich, isgeforen Elimelech, hat euch getan dit Vieren und hat angetan die Brillen und geschickt noch die Fiedler, die zwei. Unas die Fiedler, dicke Fiedler, ungefiedelt, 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 ungefiedelt haben sie. Und die Fiedler, dicke Fiedler, ungefiedelt, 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 ungefiedelt haben sie. Pero a veces estaba todavía más contento. Unas de Rebbe Elimelech, isgeforen noch mehr freilich. Noch mehr freilich ist geworden Elimelech, hat abgemacht auf Tolle, mit dem Schames Rek Naftole, und geschickt noch die Peikler, die zwei. Vamos! Und als die Peikler, dicke Peikler, ungepeikelt, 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 kommen sie. Und die Peikler, dicke Peikler, ungepeikelt, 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 kommen sie. Unas de Rebbe Elimelech ist geworden gar stark freilich. Gar stark freilich ist geworden Elimelech. Hat euch getan das Kittel und hat angetan das Hittel und geschickt noch die Zimbler, die zwei. Und als die Zimbel, die Gänselberg haben umgezimbelt, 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 umgezimbelt haben sie. Und die Zimbel, die Gänselberg haben umgezimbelt, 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 umgezimbelt haben sie. Und die Peikel, die gepeikelt, umgepeikelt, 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 umgepeikelt haben sie. Und die Fiedel, die gefiedelt, umgefiedelt, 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 umgefiedelt haben sie. Muy bien. Ustedes sabían que iba a ser esa la canción porque veo que han practicado, les salió maravilloso. Y este seminario, además de encuentros maravillosos con profesores, con textos, con nuevas preguntas que nos hacemos, que no teníamos antes, con descubrimientos que nos dejan con los ojos muy abiertos, también nos ha permitido encontrar nuevos amigos y nuevas personas en otros lugares. A esta persona que voy a invitar a que escuchemos algo de lo que hace Silvia, estate lista, es alguien que yo conocí aquí en Miami y es Dora Katz. Dora Katz está en Caracas. Sí, Dora, sos vos. Sí, de ti estoy hablando. Y Dora toca el piano, es música y entre otras cosas. Así que nos acercó un video, ella estuvo siendo parte del seminario, está siendo parte del seminario como muchos de nosotros, y queríamos compartir esto que ella nos acercó con mucho amor. Adelante, Silvia. Melodías yiddish de la vieja guardia. Hoy en Pripyat, en el fogón. Wie nennt man a bissale Masel? Donde obtener un poquito de suerte. Tum balalaika, suena balalaika. Bei mir bist du schön, me luces bella.
y una estrofa de una canción de mi madre, Sara Schwartz, Zichronah Lebraja, titulada Leg dein Kopf auf meinem Schoß, pon tu cabeza en mi regazo. Geht soll zu liegen, es bueno descansar así. Kleine Kinder schlafen schon, los niños pequeños ya duermen. En Größe müssen wiegen, y a los grandes hay que acunarlos. Grabación Julio César Castillo, interpreta Dora Katz, agosto del 2020. Quiero que lo escuches bien, así al lado del micrófono el aplauso. Muchas gracias, Dora. Muy, muy lindo y una alegría que hayas compartido con nosotros. Tantas canciones que nos podríamos quedar cantando, pero ahora tenemos más invitados esta tarde. Estos invitados que tengo ahora, parte de ellos están acá cerquita mío. Cerquita mío me refiero en el estado de la Florida, ¿no? Y los voy a invitar entonces. Vamos a invitar a Dudy Fire, que es el Hazán de la comunidad de Manuel de Palm Beach, donde Dudy vive hace 30 años, tengo entendido. 35. 35. Y contando. And counting. Y cantando. Contando y cantando.
Y también lo voy a presentar a Claudio, que está también allí, Weinklaus, ¿no? Estoy pronunciando bien, ¿no? Bien. Bien, bueno, bastante bien. Sí. Y también le voy a presentarlo a Abraham Lichtenbaum, que va a participar en este bloque de alguna manera. Así que me alegro mucho de tenerlos y a ver qué nos traen. Abraham, abrí el micrófono. Abraham. Perdón, ¿con qué vamos a empezar, Dudy? Lo que usted mande, patrón. No sé, vamos a empezar con Warshawski. Perfecto. Warshawski, el autor conocido por Tayere Malke, Auf Pripyat brennt Feuer, pero además refleja en sus canciones partes, capítulos de la historia judía en Rusia. De 1791 a 1891 fueron 100 años de migraciones obligadas para los judíos en la Rusia zarista. Los obligaban a vivir en determinados lugares y los echaban cada tanto. La última expulsión fue en 1891 de Moscú y San Petersburgo. En 1791 los obligaron a vivir y se concentraron en lo que se llama la zona de residencia. Y en 1859 los expulsan de aldeas, de centenares de aldeas. Mark Warshawski, el famoso abogado de Odessa, que componía la letra y las canciones, escribió de Milner Stern, que hace las lágrimas del molinero, que hace referencia a una expulsión de ciudades cercanas a Kiev. Esa es la canción. Oi, wieviel Jahren seinen verfahren, seit ich bin Milner orthodox. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich. Ich bin schon alt und greis und grau. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich. Ich bin schon alt und greis und grau. Sie steckt voranen, ich will mich der Mannen, sich aufgehört, a Stickel Glück. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich, keinen Verriss, nicht so zurück. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich, keinen Verriss, nicht so zurück. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich, keinen Verriss, nicht so zurück.
hab gehört Sorgen, man will mich verjogen, a Reus von Dorf und von der Mühl. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich, oi, ohne Neck und ohne Ziel. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich, oi, ohne Neck und ohne Ziel. Wo will ich wohnen? Wer wird mich scheunen? Ich bin schon alt, ich bin schon müde. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich, und euch mit sei geht euch der Ried. Die Räder drehen sich, die Jahren gehen sich, und euch mit sei geht euch der Ried. Bravo, bravo. Bravo a ambos. Maravilloso. Gracias, gracias. Bueno, la próxima canción tiene que ver con Chaim Nachman Bialik, que él compuso Unter die Grinike Weimele. Y muy poca gente sabe que Bialik amaba a los niños y los niños lo amaban a Bialik. Cuenta Agnon que no podía salir a la calle a pasear con Bialik porque los chicos lo rodeaban, lo abrazaban, lo amaban. Bialik escribió muchísimo en hebreo y unas 15 canciones en yiddish, solo en yiddish. Muchas canciones del hebreo las tradujo él mismo al yiddish y muchas del yiddish las tradujo él mismo al hebreo. Pero hay una canción que tiene una historia muy interesante y es Grinike Weimele. ¿Por qué se llama Grinike Weimele? Porque los niños judíos en Vilna y en Europa se educaron con esta revista que se llama Grinike Weimele y que comenzó a publicarse en 1914, 5 años antes que la revista Villiquen en Buenos Aires. Y Bialik le dedica a sus queridos chicos la revista Grinike Weimele y les compone este texto, esta poesía, a la cual un grande de la composición, si mal no recuerdo, compuesta por Bernardo Fayert, especialmente la música. Un gran compositor judeo argentino, lamentablemente injustamente olvidado, y al que vamos a tratar de rescatar del olvido en el hijo. Algo ya hicimos y seguimos. Bialik le escribió a sus queridos chicos Grinike Weimele, la revista infantil
que se puede consultar en la Biblioteca Nacional de Israel, que se publicó hasta el 1 de junio de 1939 y están los 267 números. Así que hay mucha tarea para aquel investigador que quiera escribir sobre la revista infantil Greening 20. Unter die Grieninke Bäumerlech spielen sich Mäuschelech, Schleumelech, Zizitz kaputt kelech, Peilech, Jidelech frisch von die Heilech, Zizit kaputt kelech, Peilech, Jidelech frisch von die Eierlech, vertrachten sich tief und verkutten sich auf nächtige Tag und auf Feigelech. Hoi mir soll sein jüdische Kinderlech, verreiere koschere Eigelech. Hoi mir soll sein jüdische Kinderlech, verreiere koschere Muchísimas gracias. Gracias. Muchas gracias. La verdad, un gusto seguir teniendo invitados como estos cada miércoles en estos test y teniendo la distancia, pero la cercanía que produce estar mirándolos a todos y escuchándolos como si estuviéramos en vivo. Por lo menos a mí me pareció. ¿Hay más canciones? ¿Dudy, Claudio, Abraham? No, ¿Hay algo más? no para hoy. No para hoy. Bueno, eso quiere decir que tendremos otros encuentros. Una alegría otra vez. Muchísimas gracias por haber estado. Un gusto, por estar un placer. con nosotros acá. Un placer participar. Thank you. Bueno, estaban hablando hace un ratito de, bueno, que Dudy cantó de Milner Stern, de Warshawski. Entonces, al igual que Warshawski y que Mordge-Gebirtig, cuyas canciones pasaron a ser parte del folclore y ser cantadas sin que a veces alguien supiera quién las había escrito, porque de eso se trata cuando algo se vuelve popular. Quería compartir con ustedes una canción que se llama Unser Nigel, y esta, esperen que quiero ampliarla bien aquí. Ok, ahí está. Esta es de Nochen Sternheim, y lo mismo que los otros autores, se conocen las canciones y parece que los autores quedaron un poquitito olvidados. Esta canción se las puse porque si no la conocen es una buena ocasión de que cantemos, y siempre es bueno aprender alguna otra cosa. Y lo que dice es precisamente esto que estamos haciendo nosotros. Había un nigún que lo cantaba, una canción que la cantaba mi Bobby y mi Zeide, y ahora la cantamos nosotros. Y parece que esta canción también la cantaba mi mamá y mi papá, y la cantaba toda la mishpajá, toda la mishpuje, toda la familia. Entonces, ahora la vamos a cantar nosotros. Hoben mir liegend in Naches und im Frieden, in Naches und im Frieden, singen mir es, klingt es also schön, das hat noch gesungen die Bobbe mit den Seiden, wenn sie seinen Kindern noch geben. Oi, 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 oh, das Deutsche
das Zinder, als a Freilich sind Kinder, das Säusche, wieder liegen klingt das Zinder, als a Freilich lomin alle gehen. Haben mir an die apaguen el micrófono, singen wir zusammen, singen wir es, klingt es so schön, das hat doch gesungen der Tate mit der Mammen, wenn sie seinen Kindern noch gewöhnen. Oi, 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 oh, das Säusche, wieder liegen klingt das Zinder, als a Freilich sind sie Kinder, oh, das Säusche, wieder liegen klingt das Zinder, als a Freilich lo mir alle gehen, haben mir an die in Masel und im Broche, singen wir, es klingt es so schön, das hat noch gesungen die ganze Mischproche, wenn sie seinen Kindern noch gewähnen. Oi, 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 das Säusche, wieder liegen klingt das Zinder, als a Freilich sind sie Kinder, oh, das Säusche, wieder liegen klingt das Zinder, als a Freilich lo mir alle gehen. Bueno, muchas gracias. Y me alegro mucho de haber cantado con ustedes. Se sintió, aunque no los escuche. Estoy viendo a Miriam. ¡Oi, Miriam, no Brasil! Alejandra, ¿me dejas un segundo? Un segundo. Siempre. Esta canción es de Nochum Sternheim, uno de los trovadores que mencionó Marcos Silver en los Brothers Singer, que van a dar origen después al teatro y al cabaret yiddish de entreguerra. Muchas gracias. Y vale la pena, si cantamos en el seminario, mencionar a este trovador también injustamente olvidado, Nochum Sternheim. Bueno, por eso figuraba también en el Word que vieron la letra, porque el autor es importante. Yo no lo pronuncié tan bonito, pero... pero para asociarlo con el tema que tomó Marcos. Eso hace que las cosas empiecen a tener más forma para todos nosotros. Las canciones ya no son solamente cosas que nos suenan en el oído, sino que a partir de estas clases y de estos seminarios empezamos a sentir que las cosas emergen todavía más, ¿no? Y gracias, Abraham, por la información, que es muy rico seguir conectando cosas. Y para seguir conectando, quiero invitar ahora a mi querida Perla Sne, que es nuestra próxima invitada y que es precisamente esta semana en que estamos trabajando la poesía en el Yiddish, o la poesía Yiddish. Perla lo ha llamado del acero al cristal o del cristal al acero. ¿Cómo era eso, Perla? Entre el acero y el cristal. Entre el acero y el cristal. Y yo pensaba algo que nos dijiste y que sigue resonando, como en Yiddish la palabra Lied expresa tanto la poesía como la canción. Y a veces uno se encuentra tratando de decir una frase en Yiddish, yo quería decir poesía, y salió que es canción. Entonces terminamos por darnos cuenta que están así, ¿no es cierto, Perla? Totalmente, totalmente. Bueno, entonces, ¿querés que empecemos esta sección? ¿Qué vas a...? Con todo gusto. Antes que nada quiero agradecer la invitación. Y bueno, simplemente empiezo leyendo. Hemos elegido algunos poetas. Voy a empezar leyendo
o recitando un poema de un gran poeta que hemos visto algo de él en la clase, Abraham Sutzkever, un muy breve poema que se llama... Perla, perdón, ¿tenés algún dispositivo andando, Sí, Facebook? lo apago. Por favor. No. A ver, espera, ahí Algo teléfono. que está haciendo eco. A ver si O tengo... la página de Facebook. A ver, ahora no tengo nada más prendido. ¿Cómo es ahora? Está mejor. Vamos a... Un poquito mejor, pero... Bueno, no sé, ¿me escuchan? Dale. Adelante. Verbet bleiben. Verbet bleiben. Was wird bleiben? Bleiben wird der Wind. Bleiben wird die Blindheit von dem Blinden, was verschwindet. Bleiben wird das Simmen von dem Jam, a Schnirrschäum. Bleiben wird der Wolkendl, verzeppet auf a Bäum. Wer wird bleiben? Was wird bleiben? Bleiben wird der Traf. Breches die Karois zu großen Wiedersein beschaff. Bleiben wird der Fiedelreus, lichot sich allein. Sieben Großen von die Großen wollen sie verstehen. Mehr von alle Sternen als von Zoffen dieser Herr. Bleiben wird der Stern, was Fall in Sameträr. Ständig wird der Trockenwein euch bleiben in der Krug. Wer wird bleiben? Gott wird bleiben. Ist dir nicht genug? Seguimos, Alejandro. Sí. A raíz de una de las clases que Perla dio la semana anterior sobre la traducción, Perla tradujo al español esta poesía de Abraham Sutzkever. A mí me impactó tanto la traducción en sí misma que volví a traducirla y se convirtió en una canción. Espero que especialmente Perla a vos te guste, ¿ok? ¿Quién quedará? ¿Qué quedará? Quedará la ceguera del ciego que se desvanece. Quedará una señal del mar, un engarce de espuma. Quedará una nubecita enredada en un árbol. ¿Quién quedará? ¿Qué quedará? Quedará una sílaba reverdeciendo una vez más su creación. Quedará una rosa violín en honor a sí misma. Y 7 hierbas de entre las hierbas la comprenderán. Más que todas las estrellas, desde el lejanísimo norte hasta aquí, quedará la estrella que cae en la lágrima misma. Siempre quedará una gota de vino en su jarra. ¿Quién quedará? Dios quedará. ¿Acaso no te alcanza? ¿Quién quedará? Dios quedará. ¿Acaso no te alcanza? ¡Qué emoción! Muchas gracias, muchas gracias. A vos, Perla. Bellísima esa versión. Yo no la había escuchado.
no quería escucharla para poder tener el impacto de la sorpresa, e hice muy bien, porque es bellísima, bellísima la versión, Alejandra. Me alegro tanto que la hayas tomado este poema. Con Alejandra estamos haciendo una especie de doble faz. Ella, una parte yo digo en yiddish, ella en castellano, y así vamos alternando. Esta vez voy a volver a leer un poema de Abraham Sutzkever, del mismo poeta, pero un poema que hemos visto en alguna clase, no sé si de un curso anterior, que se llama Bajo tus blancas estrellas. Yo les voy a leer la versión en español y después vamos a tener la delicia de escucharla, Alejandra, cantando este poema en yiddish. Bajo tus blancas estrellas, bajo tus blancas estrellas, tiéndeme tu mano blanca. Mis palabras son lágrimas, quieren reposar en tu mano. Mira cómo se apaga su chispa en mi mirada subterránea, y no tengo ni un rincón donde volver a obsequiártelas. Y aún deseo, Dios querido, confiarte mi fortuna, porque en mí arde un fuego, y en fuego están mis días. Pero en sótanos y agujeros gime una calma asesina. Corro más y más alto por sobre los tejados y te busco. ¿Dónde estás? ¿Dónde? Tú. Una extrañeza me persigue por patios y escaleras. Cuelgo como una cuerda estallada y a ti te canto así. Bajo tus blancas estrellas, tiéndeme tu mano blanca. Mis palabras son lágrimas, quieren reposar en tu mano. Unter deine weiße Sterne streckt zu mir dein weiße Hand. Meine Felder seinen Tränen wie Ruhe in dein Hand. Sei es dunkel, sei es finkel, in meinem Keller liegt ein Blick und ich hab gar nicht kein Finkel, sei zu schenken dir zurück. Und ich will doch Gott mein Treue dir vertrauen, mein Vermehr, weil es mont in mir a Feier und im Feier meine Tränen nur in Keller und Löcher feint die berberische Ruhe. Läuf ich hecher über Dächer und ich such, wo bist du, wo? Nehmen wir mich משונה, Terbunoy von dir gefreut. Häng ich an ein Pflaster Strune und ich zieh zu dir Säu. Unter deine weiße Sterne streckt zu mir dein weiße Hand. Meine Werte seinen Tränen will und Ruhe in dein Hand. Meine Werte seinen Tränen will und Ruhe in deine Hand. Muchas gracias.
Muchas gracias. Perla, a vos. Voy a seguir ahora con un poema de otro grande de la poesía yiddish, que es Itzik Manger, y aprovecho para meter un bocadillo al respecto de lo que se habló antes sobre cómo las canciones se vuelven populares. Itzik Manger tiene muchas canciones que él fue muy famoso durante su vida y muchas de sus canciones pasaban por canciones populares, es decir, anónimas, estando él vivo, y él sabía, y él consideraba eso como el mejor reconocimiento que podían tener sus poemas, que se hayan vuelto anónimas, como Rabbeinu Tam, que se hayan vuelto anónimas, es decir, que el pueblo las haya hecho suyas. Pero lo que yo voy a decirles ahora es un poema que personalmente creo, es una opinión personal, uno de los mejores poemas de Itzik Manger y uno de los mejores poemas de la poesía yiddish y uno de los mejores poemas que conozco. Póngalo donde quiera. Voy a decir el poema en yiddish, después voy a leer una parte del poema en español para no hacerlo demasiado largo y después le paso la posta a Alejandra. Verleuchten dich und der Treuer, umkommen zu dir zurück. Oder so wie ich bin, ein Verspielter, und sich stellen vor deinem Blick. Mein Gott, mein Herr, mein Beschaffer, leiter mich heus in dein Schein, und lieg ich vor dir, auf den Wolken, verwieg mich und schläfer mich ein. Und red zu mir gute Wörter und sag mir, als ich bin dein Kind, und kusch mir darauf von Sternen die Zeichen von meiner Sinn. Hab doch getan dein Schliches und getragen dein göttlich Lied, sie bin ich denn schuldig, was gram sich Alpitoes, Id mit Lied. Sie bin ich denn schuldig, was gram sich Alpitoes, Schein mit Gewein und die Bänkschaft. Die emse Bänkschaft, Vogel geseider allein. Sie bin ich denn schuldig, der Leuchter, was ich bin jetzt erschlagen und mit, und warf dir weg zu Fußen, das dosige Lied. Mein Gott, mein Herr, mein Beschaffer, leiter mich heus in dein Schein, und lieg ich vor dir, auf den Wolken, verwieg mich und schläfer mich ein. Me quitaré los zapatos y la tristeza y volveré a ti, tal como soy, un perdedor, y me expondré a tu mirada. Mi Dios, mi Señor, mi Creador, purifícame con tu resplandor. Recostado en una nube estoy ante ti, acúname y adorméceme, y háblame con dulzura, y dime que soy tu criatura. Y borra con tus besos de mi frente los rastros de mis pecados. Y Chava Alberstein te puso música. Verleuchten dich und dem Treuen und kommen zu dir zurück. Oder so wie ich bin, ein Verspielter und stellen sich vor mein Blick. Mein Gott, mein Herr, mein Beschaffer, leiter mich heus in dein Schein. Und lieg ich vor dir auf den Wolken, verbieg mich und schläfer mich ein. Und red zu mir gute Wörter und sag mir, als ich bin dein Kind. Und kusch mir darauf von den Sternen die Zeichen von meiner Sinn. Ich hab doch getan mein Schliches und getragen dein göttlich Lied. Sie bin ich denn schuldig, was gram sich Alpitoes Id mit mir. Sie bin ich denn schuldig, was gram sich Alpitoes Schein mit Gewehr.
Scheide allein. Mein Gott, mein Herr, mein Beschaffer, leiter mich heus in dein Schein. Und wie verbieg euch verborgen, verbieg mich und schläfer mich ein. Und red zu mir gute Wörter und sag mir, dass ich bin dein Kind. Und push mir auf von dem Stern, die Zeichen von meine Sinn. Sie will ich dann schuldig der Leuchtwerk, was verriet der Schlagen um mich. Und leg dir weg zu Fußens, dass du sie gemieden lieb. Muchas gracias. Muchas gracias. Maravilloso. La verdad que cuando uno vuelve a tener esta sensación de alta poesía que se cruza con una canción, o que la canción se cruza con una poesía, la emoción de este lado cuando uno interpreta es wow, mucho mayor. Hay emociones diferentes que uno tiene cantando, ustedes están cantando del otro lado también, y definitivamente cambia. Eso será motivo de alguna charla alguna vez, pero creo que sí, todos conocemos la canción que más fue cantada de Itzik Manger. Creo que, Perla, nos ibas a contar algo, nos ibas a... una historia alrededor de algo de esto que nos va a llevar a otra cosa después. Exactamente, sobre esa canción. Quiero leerles el fragmento, un fragmento de un artículo que escribió Itzik Manger en el año 1946, después de visitar la Polonia destruida por la guerra y habiéndose encontrado, entre otros, con Marek Edelman en Lodz. Marek Edelman, como ustedes saben, fue uno de los comandantes de la rebelión del gueto de Varsovia. Entonces, en el artículo yo armé un fragmento con los dichos de Manger, para no extenderme demasiado, y se los leo. Dice Manger: Marek Edelman se me acercó en una calle de Lodz. Con serenidad, sin emoción, me contó la más emotiva de las historias que jamás escuché en relación con un poema. El gueto de Varsovia luchaba y sangraba. Los alemanes empezaron a arrojar bombas incendiarias. El calor era insoportable. Se nos acababan las armas y las municiones. A los últimos solo les quedaba una salida: escapar a través de las cloacas hasta el lado polaco. Al salir del búnker, por unos instantes se quedaron inmóviles, confundidos, petrificados. El gueto entero era una gran llamarada. Así debió verse Jerusalén cuando los romanos la incendiaron. Así debió verse Roma cuando Nerón le prendió fuego. Y justo entonces, una chica que estaba en nuestro grupo recitó tu poema. Auf dem Weg steht ein Baum, steht eingebeugen, alle Vögel von den Bäumen sehnen sich zerflogen. En el camino hay un árbol, está ahí encorvado, todos los pájaros del árbol ya se han volado. ¿Recitó? Dije. No, no recitó, apenas susurró, pero todos escucharon. Todos sintieron que los pájaros que habían volado del árbol no eran solo pájaros, sino padres, madres, hermanos, hermanas, camaradas y amigos. Siguieron adelante hacia las cloacas. No todo el grupo logró llegar. Nu y ella, la muchacha, pregunta Manger, fue de las primeras en caer. No llegó. Parecía habernos dicho adiós con el poema, haberle dicho adiós al mundo. No me moví siquiera por largo rato, sigue diciendo Manger.
Veía en mi mente a los combatientes del gueto. Escuchaba a la muchacha desconocida susurrando mi poema a la luz brutal de las llamas del gueto. Pensaba entonces, y aún pienso, en lo notable que es el destino de un poema. Escribí ese poema en los años 30, en memoria de mi madre, una simple madre judía que no sabía leer ni escribir, pero que tenía un océano de amor, tanto que podía volverse demasiado pesado aún para la más fuerte de las alas. Sin embargo, el poema mismo le pertenece a esa desconocida muchacha judía en el gueto de Varsovia. Ella lo santificó en los últimos momentos de su vida, alumbrada por las llamas del gueto, la muchacha judía y el poema Yiddish. Muchas gracias. Y pensaba como esto, ¿no? Del destino de un poema y en esto de que Lied y Lied, ¿no es cierto? Por supuesto que ustedes saben que la próxima canción que vamos a cantar va a ser Auf dem Weg steht der Bäum. Quiero, antes de que pasemos a esta sección, cuando pensaba en el destino de una canción, Perla me decía que esta canción se la cantaba a tu papá, ¿se la cantaba como canción de cuna? A muchos tal vez también se las cantaban. Para mí no era una canción de cuna, para otros, pero es interesante, es el destino de una canción, también es el destino de una canción. Y tendremos todos, cuando nos encontremos, ocasión de contarnos qué pasó en cada historia de cada uno de nosotros con las canciones. Eso es un capítulo hermoso y aparte, ¿no? Quiero decirles que en estos Tei mit Yiddish Lieder que venimos haciendo desde hace mucho tiempo, y en particular en estos que venimos haciendo juntos con el seminario, el seminario Ivo Untref, va a continuar porque vienen continuando. La idea es que estos mismos contenidos y esta misma manera de entrelazar las canciones, las historias, tengan esta continuidad. En estos test tenemos secciones. Una de ellas, sin que supiéramos, hoy se produjo también, que es Fundor Sudor. Un autor fue Bernardo Feier, ¿no es cierto? Estaba hoy su hijo cantando una de sus canciones, está su nieta también hoy aquí, Fundor Sudor. Y la otra sección que tenemos en estos test es la canción de cuna. Vení, sentate al lado mío. Me parece que vas a tener que apagar un micrófono. Bueno, les decía que la sección del final es la de los lullabies y vamos a cantar Auf dem Weg steht der Bäum, pero la quiero invitar especialmente a que lo empiece a mi querida Yasmín Garfunkel, que es uno de los pilares también de cada uno de estos miércoles. Así que voy a poner la letra, un momentito, espero que no me falle el coso este. Acá está, bien. Muchísimas gracias, Ale. Y un placer enorme escuchar a cada uno de ustedes, a Dora, David, a Perla, a Abraham y a vos, como siempre. Gracias. Bueno, ¿empiezo? Y empezamos todos. Voy a cantar la canción. Donde estén, yo no voy a cantar, pero ¿Okay? ¿Vale? Acompáñennos. Auf dem Weg steht der Bäum, steht angebogen. Alle Vögel von dem Bäum seien sich zerflogen. Dreiken Meire, dreiken Misrach, und der Rest gehen dorten. Und am Baum gelost allein, hefker vor dem Sturm. Sag ich zu, Mammen Herr, sollst mir noch nicht sterben, weil ich Mammen zum zwei bald davon werden. Ich will sitzen auf dem Baum und will ihm verbiegen. Über den Winter mit der Dreist, mit
Hashem liegen. So die Mame mit dem Kind und sie weint mit der Reden. Das Cholile auf dem Bäumen mir verfreuden werden. Sag ich, Mame, sie ist schuld, deine schöne Augen. Und eider Fuss und eider Wenn, wie mich mir Vogel. Wenn die Mame Itzig rein, nimm Gottes Willen, nimm sich mit der Schalikon, kann sich noch verkehren. Die Kaloschen zu sich an, es geht der scharfe Winter. Und die Kutschme nehm euch mit, weiß mir wenn wir Talitos. Ja, di dai da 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 dai. Ja, di da da dai da dai da dai da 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 dai da dai da dai. Und das Winterleibel nimm, tu es so, du Scheute. Ob du willst nicht sein, kein Gast zwischen alle Leute. Hoch die Fliegel, sie ist mir schwer, zu viel Sachen. Und die Mame hungert an dem Feigelen, dem Schwachen. Guck ich treurig mir rein in der Mame Säuge. So die Liebschaft nicht entlost, für mir Erfolg. Auf dem Weg steht der Bäum, steht in ein Gefolge. Alle Vögel von dem Bäum sehnen sich zerflogen. Y voy a apagar esto para verles las caras. Y ay, di, dai, da, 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 dai. Y ay, di, dai, da, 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 dai. Y ay, di, da, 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 dai, da, dai, da, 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 dai, da, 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 dai, da, da, di, dai. Y ay, di, dai, da, dai, da, dai, ya, dai, da, dai, da, dai, ya, da, da, dai. Bueno, muchas gracias, muchas gracias. Van a seguir recibiendo información nuestra. Judy, ¿querés decir alguna cosa vos? Y si no, nos seguiremos encontrando con tecitos. Por supuesto que nadie mira lo que hay adentro de la taza, eso está garantizado. Así que lo que ustedes pongan ahí dentro, a mí personalmente no me importa, mientras vengan con ganas de cantar, que tan bien nos hace a todos, ¿ok? Los esperamos la próxima semana. Un gusto muy grande. Muchas gracias, Dudy. Muchas gracias, Claudio. Muchas gracias, Abraham. Muchas gracias, Perla. Y muchas gracias, Yasmín. Y gracias a Livo y esta oportunidad de haber trabajado juntos. Gracias a la UNTREF y a todos ustedes por compartir el té. Cuídense. Gracias, un honor haber participado y muchísimas gracias por estas canciones y estos poemas tan hermosos. Gracias, Dora. Muchas gracias y espero que te tengamos todos los miércoles aquí, ¿Sí?